Oke, apa kabar hari ini? Saya harap semoga korang semua dalam keadaan sehat, selalu dilimpahi keberkahan dalam pekerjaan, keluarga dan apa saja aktiviti. Dan saya harap semoga korang tetap tahu kalau keluar pakai mask, dan jangan lupa pakai hand sanitizer. Habis itu tetaplah jaga jarak dengan orang lain minimum 1 meter. Oke, jangan berkerumun. Untuk belajar bahasa Melayu hari ini, kita akan belajar tentang kalimat pertanyaan. Kalimat pertanyaan di sini macam korang pasti tahulah kalimat pertanyaan kan. And then sebelum saya start ke pertanyaan, kalimat-kalimat pertanyaan yang selalu digunakan di sini, sebelumnya saya akan menjelaskan tentang bagaimana panggilan-panggilan atau sebutan di sini dalam ini bahasa sehari-hari ya. So ini memang bahasa yang dipakai sehari-hari, bukan bahasa baku yang mereka pakai. Dan sekali lagi, lupa. Kalau seandainya nanti di video ni nanti mata saya ni tak macam tak sesuai dengan kamera, sebab ni baru nak try lah kita buat kamera tu landscape dulu. Buat macam landscape lah. Sebab yang first saya record tu saya pakai portrait macam ini, and then gambar dia jadi kecil. So harap maklum lah. Okey, untuk nama panggilan yang pertama iaitu saya. Kalau dekat sini biasanya orang akan gunakan, kalau bahasa baku tetap saya. Tapi kalau bahasa Melayu atau bahasa sehari-hari mereka gunakan, biasanya mereka akan memanggil saya, I, ataupun nama sendiri. Contoh misalkan nama saya Dwi, so saya akan panggil nama sendiri Dwi. Macam kat sana pun sama kan? Macam ada aku, saya, lupa. Aku, untuk sebutan aku pun ada juga. Tapi kalau untuk penggunaan aku, biasanya mereka gunakan untuk pertemanan atau sesama teman seumuran atau teman lah. Dalam berteman tu mereka akan panggil aku untuk diri dia sendiri. Dan selanjutnya iaitu kamu. Kamu di sini pun ada juga yang panggil kamu, you, ataupun sedikit-sedikit atau agak jarang kadang ada orang panggil awak. Tapi kalau awak sebenarnya ni bahasa Malaysia, bukan bahasa sini. Jadi kalau dekat drama-drama Malaysia kita dengar awak-awak, kalau dekat sini memang jaranglah orang panggil awak. Yang pasti mereka akan panggil kamu ataupun you. Dan yang selanjutnya iaitu kami. Kami di sini pun diorang sebut kami. Ataupun untuk bahasa sehari-hari, kalau seandainya kita dengan kawan atau apa, kita panggil kita orang. Jadi kita orang tu meaning is kami. Dan yang last iaitu mereka. Mereka di sini kalau untuk bahasa baku diorang tetap panggil mereka. Tetapi kalau untuk bahasa sehari-hari, biasanya mereka akan menggunakan diorang ataupun dorang. Dorang tu meaning mereka lah, dorang nak gimana macam gitu. Jadi harap-harap korang boleh ingatlah maksud, dan harap-harap korang faham lah nama panggilan-panggilan yang dekat sini. And then satu lagi dekat sini, kalau untuk orang tua dan untuk panggilan kita dengan orang tua, contohnya misalkan macam kita umur 20, and then kita nampak orang dalam umur 50 ke 60 macam gitu, biasa kita akan panggil cik. Cik tu meaning kalau lelaki pakcik, dan kalau perempuan makcik. Tapi jarang orang nak gimana makcik gitu, jarang. Tapi cik nak gimana gitu. Jadi cik, C-I-K, okey? Tapi kalau untuk orang yang lebih tua, kita memanggil untuk suku lain seperti Chinese ataupun yang common is Chinese lah, kita akan panggil uncle. And then kalau India pun boleh juga lah kalau nak panggil uncle. So far uncle lah kita panggil. Untuk kalimat pertanyaan yang pertama iaitu apa.
Okey, apa di sini kalau untuk bahasa baku tetap apa, tapi sedangkan untuk bahasa Melayu sehari-hari biasanya jadi apa. Dan once again, dekat sini tak semua bahasa, tak semua bahasa, tak semua kalimat yang belakang dia A atau A itu tak akan jadi I atau IE. Kalimat apa ini? Saya akan kasih contoh. Kamu makan apa hari ini? Bahasa Indonesianya. So kalau bahasa Melayu dia biasanya orang akan tanya macam ni. You makan apa hari ini? Dekat sini korang akan dengar orang sebut nari. Nari itu bukan hari ini. Jadi macam singkatan lah, nari macam itu. Dan yang selanjutnya iaitu siapa. Siapa dekat sini jadi siapa. Contohnya, siapa yang telefon Pak Harun tadi? Maka kalimat dia akan menjadi siapa yang call Cik Harun tadi ataupun Encik Harun tadi. Yang selanjutnya iaitu mengapa. Mengapa di sini sangat jarang sekali orang gunakan, dan biasanya mengapa ini akan jadi kenapa. So, kenapa dia orang macam gitu? Maksudnya meaning mengapa mereka seperti itu. Jadi memang amat sangat jarang, kecuali seandainya kalian mendengar bahasa baku mereka, so memang akan jadi mengapa. Tapi kalau untuk sehari-hari mereka akan pakai kenapa. Dan untuk kenapa tadi, biasanya kalau rasanya jarang kot kalau kita pakai kenapa di bahagian terakhir kalimat. Tapi kalau dekat sini boleh jadi orang pakai macam ini. You ni dah kenapa? Kenapa dekat belakang. Dan selanjutnya iaitu berapa. Berapa di sini akan jadi berapa. Biasalah macam yang macam yang kata tanya yang pertama iaitu apa, maka akan menjadi apa. Berapa akan jadi berapa. Jadi contohnya seperti jam berapa sekarang ini, maka kalimatnya akan menjadi pukul berapa sekarang. Dekat sini jam adalah pukul. Kalau kita pukul kita pukul. Tapi kalau kat sini jam adalah pukul pun pukul. Dan selanjutnya iaitu kapan. Kapan di sini pun sama halnya dengan mengapa atau mengapa, sangat jarang digunakan sekali. Di sini kalau untuk kapan biasanya akan menjadi bila. Memang dekat sini tak akan ada orang cakap kapan. Dan sebagai contohnya macam ni. Kamu kapan mau ke Jogja? Jadi bahasa Melayu akan berubah menjadi bila you nak pergi Jogja. Pergi dekat sini pun jadi gi. So memang belakang aja, GI atau GI, jadi gi gitu. Jadi bila dia orang nak pergi Jogja macam gitu. And then kalau misalkan seandainya gitu, kalau kita kan misalkan jawab kita punya date belum pasti bila, kita akan sebut kapan-kapan lah. Kalau dekat sini akan jadi bila-bila lah macam itu. Yang selanjutnya iaitu di mana. Di mana ni pun sama dengan halnya mengapa dan kapan. Dia jadi kalimat kat mana. Kat mana. Sebagai contohnya, saya akan kasih contoh, kamu tinggal di mana, kan? Maka bahasa Melayu dia akan jadi you duduk kat mana atau diorang duduk kat mana. Dekat sini kalau untuk tinggal jadinya duduk. Kalau kita duduk duduk dekat atas kerusi. Tapi kalau dekat sini tinggal duduk macam tu. Jadi jangan heran kalau ada seandainya korang dapat pertanyaan atau diorang kadang-kadang kan tahu bahasa, mencuba atau try to cakap bahasa Melayu lagi bahasa Indonesia. So diorang contohnya akan kamu duduk di mana? Pasti tinggal tu akan jadi duduk.
ini saya akan kasih ekstra contoh untuk walaupun bukan semua kalimat, bukan semua pertanyaan, tapi saya akan bagi beberapa contoh dengan korang semua. Hopefully korang lagi lebih paham lah. So untuk contoh yang pertama iaitu kamu mau pergi ke mana? So pertanyaannya akan berubah menjadi you nak gimana? Macam tu. You nak gimana? Jadi jangan confuse kalau seandainya kalimat pergi jadi gi. Dan selanjutnya iaitu kalimat kamu lagi ngapain? Kalau dekat sini you tengah buat apa? Tengah buat apa? Kalau kita kan buat apa tu identik dengan kita buat something, tapi buat apa lebih ke macam kita menanyakan pekerjaan, apa yang diorang buat, jadi apa yang mereka buat gitu. Tapi kalau kat sini kita tanya sedang ngapain, tengah buat apa. Dan selanjutnya iaitu kamu sudah makan atau belum? Kalau dekat sini akan jadi you dah makan ke belum? Sudah akan sebut tadi akan akhir saja dah gitu. Jadi memang banyak kalimat-kalimat yang jadi pendek lah gitu. Contohnya dekat mana atau di mana jadi dekat mana gitu. Faham tak? Harap-harap korang faham kan dengan apa yang saya cuba explainkan dengan korang. Sebab biasalah saya bukan cikgu, saya pun tak pandai sangat nak explain. Saya try my best lah macam mana untuk explain dengan korang dan korang boleh faham apa yang saya maksud. Contoh lain selain kamu ataupun saya, contohnya kalau seandainya kita nak tanya kan, mereka dah makan atau belum? Jadi pertanyaannya akan jadi diorang dah makan ke belum, macam itu. Atau tak mereka pergi ke mana, akan jadi diorang pergi ke mana, atau tak diorang gimana gitu. And then kalau untuk jawapannya misalkan kami pergi ke danau seandainya gitu. So jawapannya akan menjadi kita orang nak pergi danau macam itu, atau tak kita orang nak pergi pantai macam gitu. So kami is kita orang, mereka adalah diorang atau dorang. Dan selanjutnya iaitu kamu makan apa? Kamu makan apa hari ini? Jadi you makan apa nari? Remember that is hari ini akan jadi nari. Saya akan lagi satu, saya akan bagi tahu atau explain ke korang kata-kata yang berbeza lah. Contoh berbeza antara bahasa Indonesia dengan bahasa Melayu di sini. Contohnya lihat, dekat sini jadi nampak. Kalau bercanda, dekat sini jadi gurau. Contohnya kalau ada saja kamu ini, dekat sini jadi ngada je you ni, macam itu. Ngada-ngada is ngada je gitu. Okey lah, saya rasa cukup sampai dekat sini untuk segmen yang kali ini. Saya harap korang faham dengan penjelasan saya dari yang pertama sampai yang sekarang. Kalau seandainya ada pertanyaan yang kurang faham dari apa yang saya jelaskan dengan kalian semua, kalian boleh komen dekat bawah. Dan juga jangan lupa untuk like, subscribe, komen dan share video saya seandainya video saya ini bermanfaat untuk korang semua. Dan satu hal lagi, seandainya korang nak request saya buat video apa untuk next video atau next segmen, korang boleh komen dekat bawah apa-apa saja yang korang nak saya share dengan korang. Untuk korang yang dah tengok video saya ucapkan terima kasih banyak. Terima kasih dah sudi tengok video saya. Dan jangan lupalah untuk subscribe sampai subscribe, okey? Terima kasih banyak. Cukup untuk hari ini. Saya akhiri dah macam pidato lah pula. Okeylah, cukup sampai kat sini, okey? Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And then nasihat saya,
tetap dekat rumah selagi coronavirus ini masih ada. Tetap jaga kesihatan, tetap positif, tetap jangan lupa keluar pakai mask. Okay, bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.